Karena memang batuk ini belakangan menjadi sangat apa ya dok? Kayak terkenal banget gitu. Dikit-dikit batuk terus mungkin teman-teman juga udah agak parno ini batuk apa dulu nih gitu. Jadi kita bakal cerita banyak tentang batuk. Sambil menunggu dokter Rifannya bergabung, ini udah ada Teh Yayu. Halo dok. Halo, Rima. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara saya dengar Dok, apa jelas nggak? kabar dok? Gimana? Baik, alhamdulillah. Suaranya jelas? Jelas, suaranya jelas. Cuman agak kurang dikit volumenya, boleh ditingkatin dok? Oke, ya. Ini jelas? Ya, sip. Halo? Dok, kayaknya long time no see ya. Kita udah setahun lebih kayaknya nggak ketemu nih. Iya benar. Karena pandemi Apalagi juga ya. ditambah pandemi. Iya, ditambah pandemi kayaknya udah nggak bisa kemana-mana nih dok. Iya, betul, betul. Hanya di rumah, stay home. Iya, dokter saya sedikit memberikan gambaran dulu buat teman-teman. Kalau misalkan ada pertanyaan, jadi boleh langsung ya teman-teman untuk chat aja. Nanti ada Mimin yang bantu saya untuk menulis pertanyaan buat dokter. Dan ini tentunya dok, ini santai aja, kita sharing aja ceritanya. Karena memang batuk ini belakangan menjadi sangat, apa ya dok, kayak terkenal banget gitu. Dikit-dikit batuk, terus mungkin teman-teman juga udah agak parno, ini batuk apa dulu nih gitu. Jadi kita bakal cerita banyak tentang batuk. Oke, silakan. Iya. Atau dokter boleh duluan deh. Sebenarnya dok, kalau batuk itu apa sih gitu? Ya, selamat malam ayah bunda ya teman-teman sekalian yang ikut dalam acara kita bersama ini. Sebenarnya gini, kalau kita jadi Tuhan itu, Allah tuh menciptakan manusia itu sudah dengan perangkat yang sudah lengkap. Artinya diberikan organ-organ, sistem organ dan lain sebagainya juga tanpa tanpa lupa disertai juga dengan mekanisme untuk melindungi organ atau fungsinya itu sendiri. Seperti contoh seperti tadi Rima sudah sampaikan, kalau kita tuh punya 3 sistem yang berhubungan langsung dengan dunia luar, yaitu dari sistem pencernaan, pernapasan, dan kulit. Jadi itu adalah 3 sistem yang sangat rentan terhadap segala insult ataupun serangan dari luar, baik itu berupa suhu, perubahan suhu, temperatur, kelembapan, ataupun berupa infeksi dan lain sebagainya. Ya, khusus untuk saluran nafas, Tuhan memberikan mekanisme pada manusia itu termasuk pada anak-anak suatu refleks yang bersifat protektif yang melindungi saluran nafas. Mungkin Bapak Ibu sekalian juga ayah bunda sudah sering mengalami kalau anak-anak kita tuh juga bersin kalau setiap ada sekali atau 2 kali dalam setiap hari itu selalu ada episode dia bersin atau batuk gitu ya. Itu adalah mekanisme tubuh kita untuk dari si anak itu juga untuk mengeluarkan apa yang dia hirup melalui udara. Dan kita tahu sendiri bahwa kalau kita bernafas itu kan di lingkungan yang tidak sepenuhnya bersih, tidak steril gitu ya. Jadi bisa saja partikel udara yang dihirup itu juga mengandung debu, kotoran dan lain sebagainya. Terlebih kalau dia bermain di luar gitu ya. Dan suatu saat dia akan masuk ke dalam sistem pernafasan mulai dari hidung sampai ke saluran pernafasan yang lebih jauh sampai ke daerah paru-paru ya. Nah, kalau memang dianggap itu sebagai benda asing, maka tubuh akan punya mekanisme untuk mengeluarkannya supaya tidak menjadi masalah di kemudian harinya. Gitu. Nah, itu yang kita sebut sebagai topik tadi kan topik batuk itu lawan atau kawan ya itu. Nah, itu sebagai kawan itu adalah sebagai mekanisme protektif yang melindungi tubuh dalam hal ini saluran nafas terhadap setiap benda asing, kuman dan lain sebagainya yang dapat memberi masalah pada saluran nafas. Ya. Tapi batuk itu pun juga dokter, bisa. kalau seperti itu artinya si batuk ini juga merupakan sebuah refleks, betul nggak sih dok? Ya betul, jadi batuk itu suatu refleks untuk mengeluarkan kotoran, lendir, dahak yang berlebihan di saluran nafas. Ya. Iya, tapi sebetulnya batuk sendiri ini bisa dikategorikan sebuah penyakit atau memang seperti apa dok?
Ya, tadi kita bicarakan sebagai suatu mekanisme refleks ya dalam keadaan sehat ya, anak itu sehat Ya. dalam keadaan normal. Nah, dalam keadaan sakit atau dia terinfeksi seperti kena ISPA ya, ISPA bagian atas atau bagian bawah, itu ISPA itu infeksi saluran pernapasan akut ya, jadi sifatnya akut. Dan misalnya kena batuk pilek, ketularan batuk pilek dari lingkungan, dari teman. Kalau sekarang ini memang relatif lebih jarang karena anak-anak kita juga tidak sekolah gitu ya. Jadi lebih jarang terpapar oleh teman-temannya yang mungkin saja sedang sakit gitu ya. Jadi angka batuk pilek pada anak-anak di zaman pandemi ini justru juga semakin menurun gitu ya, insiden atau kejadiannya. Jadi setiap ada infeksi itu di dalam saluran nafas akan timbul suatu reaksi peradangan. Reaksi peradangan itu adalah mekanisme tubuh untuk melawan kuman atau virus yang masuk ke saluran nafas tadi. Nah, dalam proses peradangan itu akan berkumpul sel-sel radang yang dia berusaha mematikan kuman, mengeliminasi kuman. Ya. Lalu juga akan timbul jadi suatu jaringan bisa jadi lebih besar, lebih bengkak. Gitu ya. Samping itu juga akan timbul produksi lendir yang berlebihan akibat proses peradangan tadi. Nah, proses peradangan yang menghasilkan lendir yang lebih berlebihan itu juga akan merangsang tubuh akan membuat refleks batuk gitu ya. Jadi refleks batuk untuk mengeluarkan produk dari proses inflamasi itu sendiri. Nah, proses inflamasi itu akan berupa lendir, lalu ada juga sel-sel kulit, sel-sel di dinding saluran nafas yang sudah mati, ada kuman-kuman yang juga ikut mati karena proses peradangan tersebut, dan itu akan dikeluarkan dengan cara refleks batuk tadi. Nah, kalau itu ada di posisi di saluran nafas bagian bawah, dinding saluran nafas bagian bawah itu akan melakukan kontraksi, akan berusaha melakukan suatu upaya untuk mengeluarkan Dorongan dahak gitu ya dok tersebut. ya? Ya, mendorong ke arah atas. Nah, setelah batuk itu bisa batuk dahaknya bisa dikeluarkan. Jadi kalau pada anak-anak yang lebih besar itu lebih bisa mengontrol dahaknya sehingga dia bisa mengeluarkan dahaknya pada saat batuk. Tapi kalau pada anak-anak kecil terlebih baik kadang-kadang kalau dia batuk-batuk ke atas, tapi dia akhirnya ditelan masuk ke dalam pencernaan. Dan tidak heran kalau misalkan kalau anak-anak kecil itu sedang batuk pilek, kadang-kadang di dalam tinjanya atau fesesnya itu bercampur lendir. Nah, itu mungkin karena lendir yang dari saluran nafas masuk ke dalam pencernaan juga. Ya, Iya. seperti itu jadi. Sebetulnya dok, jadi kalau batuk ini tuh seberapa bahayakah kalau misalkan tidak tertangani seperti itu? Ya. Umumnya batuk paling sering disebabkan oleh infeksi. Jadi kalau kita bagi menjadi dua bagian besar ya, meskipun memang kurang tepat, tapi bisa disebabkan oleh infeksi, juga disebabkan oleh non-infeksi. Ini kita ngomongin batuk yang bukan batuk yang normal ya, bukan dalam keadaan sehat, bukan karena batuk sehari-hari gitu ya. Jadi bisa karena infeksi maupun non-infeksi. Nah kalau infeksi itu mulai dari common cold, ya batuk pilek, radang tenggorok misalkan, atau bahkan kalau ada yang lebih berat lagi bisa menyerang ke paru-parunya seperti radang paru atau pneumonia ya. Terus lalu bisa juga terjadi radang di saluran pernafasan yang kecil, lebih kecil lagi paling ujung di bawah itu yang kita sebut sebagai bronkiolitis ya. Nah, pada kondisi yang bagaimana nih yang kita anggap sebagai bahaya karena infeksi tadi. Nah, kalau karena infeksi biasanya kalau batuknya sudah terlalu panjang episodenya. Jadi ada kalau zaman dulu sering itu orang-orang tua kita mungkin ada pernah dengar dari cerita mereka ada yang namanya batuk 100 hari gitu ya. Jadi batuk yang durasinya panjang dan episodenya cepat gitu ya. Jadi dia batuk seperti nggak pernah berhenti. Jadi kayak episode batuk dia akan terus batuk gitu. Sampai nanti di akhir ujung batuk dia akan melakukan tarikan nafas karena dia tidak bernafas pada saat batuk. Jadi kalau batuk, jadi ada tarikan. Itu yang kita sebut sebagai whooping cough. Whooping cough itu batuk yang diakhiri oleh tarikan nafas sehingga berbunyi. Nah, batuk 100 hari itu, kenapa disebut 100 hari? Itu kita sebut sebagai pertusis ya. Karena memang batuknya memang panjang dan lama gitu. Dan biasanya disebabkan oleh kuman pertusis namanya. Nah, tapi sekarang ini udah sangat jarang. Kalau toh ada juga hanya beberapa kasus aja yang muncul, itu dikarenakan cakupan imunisasi DPT itu udah sedemikian baik. Sehingga bayi-bayi kita sudah punya kekebalan terhadap pertusis. Sehingga yang sudah diimunisasi
sebagian besar hampir semuanya tuh bebas dari gejala pertusis batuk yang 100 hari itu. Ya, berikutnya infeksi itu kalau dia pneumonia atau bronkiolitis. Nah, pneumonia ini ada derajatnya juga, ada juga yang ringan yang bisa rawat jalan aja, tapi ada juga yang berat ya. Artinya kalau berat itu otomatis dia tarikan napas sudah lebih dalam, ada napas cuping hidung, anak sudah terengah-engah, tidak bisa tidur, rewel. Kalau pada bayi itu udah nggak bisa lagi minum, netek gitu nggak bisa gitu makan gitu. Yang bahaya lagi ini fatal ya, karena kalau misalkan terjadi kekurangan oksigen yang berlebihan dalam waktu yang cukup lama itu akan bisa menyebabkan dia terjadi bisa kejang, penurunan kesadaran, bahkan bisa meninggal gitu ya. Makanya sebenarnya di luar pandemi COVID ini ada kalau di anak itu ada 2 masalah. Jadi ada pertama masalah tuberkulosis ya, TBC kita ngomongin di luar ini. Lalu yang kedua pneumonia. Karena pneumonia itu kalau dianggap sebagai forgotten killer of children under 5. Jadi pembunuh yang terlupakan, pembunuh balita yang terlupakan gitu. Padahal sebetulnya masih terus terjadi pneumonia dimanapun juga di belahan dunia ini, terutama di negara ketiga yang sedang berkembang. Nah itu kita ngomongin infeksi ya. Oke. Tapi yang boleh silakan mau saya lanjutin atau gimana? Iya lanjutin dok. Ini saya udah banyak catatannya soalnya. Jadi kalau infeksi itu salah satunya salah satunya itu ya. Kalau yang non infeksi biasanya asma. Asma juga pada anak dengan gejala asma biasanya diawali oleh gejala batuk-batuk. Batuk-batuk dan kadang-kadang akhirnya timbul suara mengi, jadi wheezing kayak jadi pada saat dia mengembuskan napas akan terdengar seperti suara peluit yang kecil yang tinggi gitu. Biasanya terjadi pada anak-anak yang lebih besar, anak-anak yang sudah yang ada bakat keturunan dari orang tuanya alergi ataupun yang asma juga. Dan biasanya dia ada pencetusnya. Nah, pencetusnya yang paling sering ini ya apa boleh buat saya sampaikan adalah asap rokok sebetulnya. Jadi asap rokok dihirup pada anak yang menderita asma itu akan menimbulkan serangan umumnya paling sering. Yang berikutnya itu adalah pokoknya setiap alergen atau penyebab alergi yang dihirup itu yang akan bisa merangsang asma itu. Pengobatannya ya kalau yang sebenarnya kalau asma biasanya orang tua yang sudah tahu bahwa anak menderita asma biasanya dokter sudah memberikan nasihat bahwa kalau ada serangan batuk atau mengi itu dilakukan nebulisasi ini diuap atau inhalasi gitu ya. Nah, inhalasi itu adalah prosedur tata laksana asma yang paling cepat dan efektif karena dia bekerja langsung pada target organ di saluran nafas dan dia memberikan hasil yang cepat kelihatan hasilnya itu dibanding dengan obat minum. Nah, selain asma, ada juga hal-hal lain yang sebetulnya ini lebih cenderung jarang, tapi kadang-kadang kita kalau tidak pikirkan ini bisa kelewatan juga gitu ya. Jadi ada yang istilah itu kecelakaan domestik di rumah tangga gitu di keluarga. Misalkan anak-anak kecil, balita, batita ataupun bayi bermain dengan benda-benda yang di sekelilingnya ada yang kecil-kecil, dia makan, masukin mulut, masukin hidung, akhirnya bisa menyebabkan dia akan tersedak masuk ke dalam saluran nafas. Nah, itu yang kita sebut sebagai aspirasi benda asing. Jangan lupa benda asing itu juga bisa berupa makanan ataupun yang non makanan gitu. Nah, kalau makanan paling sering adalah kacang. Jadi kalau saya secara pribadi menyampaikan sebaiknya pada anak-anak di bawah 5 tahun tidak diberikan makanan berupa kacang, kuaci dan lain sebagainya yang berupa biji-bijian itu karena itu pasti akan punya resiko untuk tersedak. Dan kalau memberikan mainan, sebaiknya mainan yang diameter itu lebih besar dibanding rongga mulutnya, sehingga dia tidak ada ya. Kalau main sekarang ini kan banyak tuh mainan-mainan yang sifatnya kreatif, tapi juga kecil-kecil bentuknya itu sangat membahayakan sebetulnya. Beberapa kasus ada yang sampai tersedak masuk ke dalam saluran nafas. Oke, dok, karena tadi kita udah bahas sedikit tentang pneumonia, kemudian ada juga tadi inhalasi. Kemudian ada pertanyaan, jadi saya langsung lempar 2. Katanya dari Mbak Yuyun nih tanya, dok gimana sih batuk pada COVID karena berhubungan juga dengan pneumonia tadi, membedakannya dengan batuk yang bukan gitu. Mungkin ini agak khawatir dengan teror-teror COVID ya mbaknya. Kemudian ada juga ini dari Mbak Naomi, dia nanya tadi dok, nebu versus obat minum itu sebetulnya lebih efektif yang mana? Karena tadi kita udah bahas tentang itu sedikit. Boleh diperdalam dok? Ya. Jadi ini batuk, jadi sebenarnya batuk tuh kalau
ada kepustakaan yang bilang batuk itu kayak voice print seseorang gitu. Jadi Hmm. kayak punya ciri khasnya sendiri. Kalau Rima batuk, kita kalau udah sering bergaul sama Rima, terus kalau Rima batuk, nanti suatu saat ada di ruangan sebelah ada yang batuk, wah itu kayak Rima tuh batuk. Gitu. Atau kalau saya lagi batuk, jadi kayak voice printed gitu. Jadi kayak punya Oke, ciri oke. khas sendiri. Cuma memang kalau untuk membedakan apakah dia batuknya karena COVID atau karena bukan COVID, Mhm. sulit ya. Umumnya kalau dia COVID itu umumnya ya kalau yang kita baca tuh pada pasien anak rata-rata sih gejalanya tidak terlalu berat ya. Ada Mhm. beberapa tapi dalam persentase yang kecil yang bisa berat bahkan bisa menimbulkan kematian. Umumnya kalau misalkan dia dengan apa dengan penyakit yang mendasarinya sudah ada gitu. Misalkan dia anak dengan sistem imunnya yang lagi rendah gitu ya. Anak-anak dengan tumor ataupun keganasan ataupun kanker ya, atau anak-anak dengan kelainan paru yang dasarnya sudah rusak, kelainan jantung yang berat, dan lain sebagainya. Kalau kena infeksi virus ini, ya apapun itu sebetulnya ya, termasuk COVID ini, mungkin gejalanya akan lebih berat dibanding anak-anak yang sebelumnya sehat. Tapi kalau untuk membedakan batuk ini karena COVID atau tidak, kelihatannya sih belum bisa kita membedakan gitu. Tapi intinya kalau Oke. misalkan di era pandemi ini kalau dia batuk dengan disertai dengan ada kontak atau tinggal di daerah yang red zone kayak atau apa segala macam, nah itu sebaiknya kita harus tingkatkan kewaspadaan, uh, bedakan dulu apakah ini COVID atau bukan. Artinya harus dibarengi dengan data dan pemeriksaan yang lain ya dok ya, bukan cuma dari batuknya Betul, tok mungkin ya, ya, seperti itu betul, ya. Terus yang nebu tadi ya, gimana dok? Nebu versus ya. obat oral. Oh ya, tadi kan sudah kita sampaikan. Jadi kalau kita nebu itu artinya kan obatnya berupa cairan diubah. Jadi obatnya bentuknya cairan dengan suatu mekanisme di mesinnya itu, mesin nebulizernya itu akan mengubah bentuk cairan menjadi suatu aerosol. Aerosol itu berukuran sampai 2 sampai 5 mikron, ada yang di bawah 2 mikron, ada yang di atas 5 mikron sampai 10 mikron. Ya, idealnya tuh kalau nebulizer itu antara 2 sampai 5 mikron sehingga partikel aerosol yang dihasilkan oleh alat itu akan masuk ke dalam saluran nafas. Kalau kurang dari 2 mikron, biasanya dia akan ikut aliran nafas, dia tidak akan nempel. Ya, maksudnya partikel dari obat itu akan nempel di dinding saluran nafas di bagian bawah, terutama. Kalau asma itu kan terjadi, jadi pipa udara saluran nafas itu dia akan menyempit, gitu ya, menyempit sehingga anak itu susah bernafas. Jadi kayak bunyi peluit kalau dia nafas gitu ya. Gitu ya, gitu karena saking menyempitnya tadinya Mhm. misalkan segini tiba-tiba menyempit Ya. jadi kecil banget. Gitu. Nah, obat inhalasi atau nebulizer itu akan memberikan memasukkan obat itu ke dalam reseptor di sekitar saluran napas yang sempit tersebut. Jadi di dalam saluran napas itu ada reseptor namanya yang akan menerima partikel obat tadi. Nah, kalau udah langsung ke situ, dia akan bereaksi dengan reseptor tersebut dengan mekanisme kimiawi dan lain sebagainya, dan akan segera menimbulkan efek yang diharapkan, yaitu gambaran penyempitan itu akan lama-lama akan lega, jadi lebih terbuka, ya, mengurangi udemnya, mengurangi bengkaknya, mengurangi lendirnya, sehingga saluran napas itu akan terbuka kembali seperti normal. Nah, pada saat itu anak akan merasa lega. Ya, Oke. jadi Ya. pertama obatnya lebih simpel sebetulnya dengan alat uap gitu. Kalau anak yang sudah biasa dengan inhalasi, biasanya dia tidak akan kooperatif, dia tidak akan nangis, tidak akan meronta-ronta. Yang kedua, Mhm. dosisnya yang dibutuhkan cukup hanya kecil ya dibanding obat minum, itu dosis obat minum lebih besar dibanding obat itu, sehingga dia tidak akan menimbulkan efek samping sistemik yang lebih sering gitu. Jadi efek sistemiknya seperti kayak misalkan kena liver dan lain sebagainya itu biasanya akan lebih rendah gitu. Dan yang Oke. ketiga tentunya akan cepat bekerja pada saat itu juga. Oke. Kemudian ini dok, Mbak Iza juga nanya nih. Biasanya kan anak batuk, karena tadi kita tahu bahwa batuk itu refleks, otomatis dia mendorong lendir keluar, tapi biasanya terikut dok muntahnya. Nah, ini Ya, gimana dok kondisi tersebut? ya, ya memang refleks batuk pada bayi, terutama pada anak-anak kecil, apalagi anak-anak yang lebih sensitif, dia itu memang kalau kita, pertama secara mekanik aja kan kalau dia batuk otomatis otot-otot perut itu akan mengencang kan, akan membantu Ya. mengencang sehingga timbul tekanan sehingga keluar produk batuknya tadi gitu ya. Itu satu. Yang kedua, ya, pada saat itu kan kalau dia perutnya
kontraksi mengencang itu kan otomatis akan terjadi penekanan pada lambung juga. Jadi apalagi kalau misalkan lambungnya masih penuh, baru minum, baru makan, itu sedikit banyak dia akan mendorong makanan atau minuman itu naik ke atas. Ya pada saat batuk akan timbul dia akan muntah. Gitu. Muntahnya itu isi lambung bercampur dengan lendir atau dahak. Gitu. Itu satu. Yang kedua, kadang-kadang pada saat proses batuk juga bisa merangsang refleks muntah kalau pada anak-anak. Tapi intinya berjalan dengan waktu, berjalan dengan usia, koordinasi antara refleks batuk dengan sensitivitas terhadap muntahnya yang lebih mudah itu makin lama akan berkurang gitu. Intinya sih nggak usah takut kalau misalkan anak batuk terus muntah, karena ya memang sedemikian itulah kalau pada bayi, pada anak. Yang penting bersihkan bekas muntahannya. Beberapa banyak kasus juga kalau dia muntah tuh bayi biasanya keluar melalui mulut juga melalui hidung. Ya. Nggak usah takut, yang penting kalau dia pas muntah itu diposisikan miring kalau dia lagi tidur atau kalau lagi duduk tegakkan saja gitu. Ya. Iya. Kemudian ini dok, ada dari Bidan Suryanti, beliau bertanya katanya, gimana sih kalau misalkan kita mendapati pasien gitu yang datang ke tempat praktek, misalkan katakanlah bayinya itu adalah ada kondisi batuk, apakah masih boleh diimunisasi seperti itu dok? Ini penting nih pertanyaannya nih. Jadi kalau batuk pilek, bayi itu masih boleh diimunisasi atau enggak gitu ya. Jadi intinya sih kalau dia batuk pilek yang ringan, apalagi tidak demam, anaknya bayinya juga masih aktif, minum neteknya masih bagus, anaknya masih ini cuma ada batuk sedikit ringan batuk pilek, nggak ada masalah untuk dilanjutkan imunisasinya. Karena yang kita tunda imunisasi itu kalau dia demam tinggi, anaknya rewel, batuknya juga hebat gitu ya, atau dia mulai uring-uringan, udah pokoknya rewel deh gitu ya. Nah kalau kondisi kayak gitu mungkin bisa kita tunda minggu depannya gitu sampai dia sembuh dulu membaik. Tapi kalau dia batuknya ringan, anaknya masih aktif, intake minumnya neteknya juga masih bagus, makannya masih lumayan, nggak ada demam tinggi, silakan berikan imunisasi. Oke. Demikian. Kemudian dok, terkait ini pengobatan, kalau tadi kita bahasnya tentang pengobatan medis, apakah diperbolehkan untuk memberikan pengobatan juga tradisional? Ini ada pertanyaan juga dari Mbak Iyam. Ya. Mungkin herbal atau seperti apa dok? Ya, jadi kalau pengobatan tradisional terus terang saya memang belum banyak baca, tapi beberapa kondisi ada juga yang misalkan diberikan larutan minuman madu dengan larutan dengan madu, diberikan madu juga ada, lalu dengan jeruk nipis juga bisa gitu ya. Intinya sih selama itu tidak membuat kondisi menjadi semakin parah sih nggak masalah gitu ya. Karena mungkin turun-temurun orang tua kita juga melakukan itu dan hasilnya lumayan bagus. Silakan saja ya selama itu tidak membuat kondisi anak menjadi lebih berat gitu. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Iya. Kemudian dok, karena tadi kita juga tahu bahwa batuk ini sebuah refleks, sebetulnya idealnya berapa hari sih atau mungkin menunggu kondisi seperti apa sih untuk kita lanjutnya minum obat gitu? Karena mungkin kita mengenali dulu di hari-hari pertama mungkin seperti itu. Ini pertanyaannya dari siapa nih yang terakhir. Jadi kapan sebetulnya waktu yang tepat untuk minum obat? Bahwa kita mungkin mengenali ini adalah bukan batuk biasa. Jadi bukan apa ya dok? Maksudnya ya itu bukan batuk biasa. Kapan sebetulnya harus minum obat? Ya jadi kalau ya jadi tergantung dari penyebabnya sebenarnya. Pengobatan kita adalah tergantung dari penyebabnya. Kalau dia misalkan infeksi virus, biasanya seperti common cold atau batuk pilek atau radang tenggorok biasa. Kalau misalkan dia batuknya tidak terlalu mengganggu aktivitasnya, tidak terlalu mengganggu tidurnya atau minumnya, sebenarnya kita bisa tunggu dalam 3-5 hari. Ya, artinya cukup berikan asupan cairan yang cukup, yang banyak atau asupan makanan yang terutama yang mengandung protein itu harus diberikan ya, sehingga diharapkan sistem imun tubuhnya itu akan membantu penyembuhan itu dengan segera. Gitu ya. Karena perlu diingat, karena kan kalau infeksi saluran napas atas akut yang bagian atas itu kayak batuk pilek biasa, umumnya 95% itu ke atas disebabkan oleh virus. Jadi virus itu biasanya akan sembuh sendiri. Jadi kalau dia, yaitu dengan catatan dia masih aktif, tidak ada hambatan dalam aktivitas sehari-hari, minumnya masih cukup, makannya masih lumayan,
kita bisa tunggu batuknya itu. Tapi kalau misalkan dia batuknya, terutama kalau misalkan dia ada asma gitu ya, dan ini merupakan suatu gejala asma, nah sebaiknya segera diberikan obat. Ya kalau punya nebulizer, inhalasi, di nebulizer aja. Kalau misalkan punya obat-obat minum yang untuk asma, silahkan diminum. Kalau pada anak dengan bakat asma, gitu ya. Nah kalau yang Iya. karena sebab-sebab lainnya ya tergantung. Jadi pendekatannya seperti itu. Nah Iya. batuk karena virus itu biasanya akan membaik dalam 5-7 hari. Tapi ada juga yang sampai panjang, sampai 10 hari. Tapi yang paling penting kita harus observasi, kita harus pantau bahwa yang penting adalah makin ke sana batuknya itu makin relatif lebih ringan dan anaknya makin lebih segar, gejalanya makin lebih ringan. Nah kalau udah begitu itu artinya udah mungkin udah proses penyembuhan. Gitu. Ya. Tapi Iya. juga perlu lihat patokan itu hanya berupa patokan yang tidak baku. Tapi kalau misalkan dia ternyata batuknya merupakan satu gejala awal dari pneumonia dan mungkin dalam 1-2 harinya pneumonia itu bisa saja terjadi perburukan, bisa sesak. Nah itu sebaiknya dibawa ke rumah sakit atau ke pelayanan Iya. Terus kesehatan dokter terdekat. ini ada juga kondisi yang dimana bayinya itu katakanlah mungkin lahir prematur sehingga ada organ paru-paru di situ yang apa namanya tidak berkembang secara sempurna di awal. Apakah itu juga berpengaruh terhadap kesehatan si bayi tersebut atau anak ini seiring dengan perkembangan usianya? Seperti apa dok? Ini dari Mbak Ya. Nauki. Jadi kalau misalkan bayi prematur umumnya memang dia ada surfaktannya mungkin yang belum terbentuk dengan optimal sehingga dia tidak bisa mengembang, tegangan jadi parunya tidak bisa berfungsi dengan baik. Nah, biasanya kalau pertolongan di saat awal-awal itu tepat dan cepat, biasanya kalau dia tidak ada penyulit lainnya, biasanya dia akan membaik sendiri gitu, sesuai dengan seiring dengan waktu pertumbuhan berat badannya, perkembangan tumbuh kembangnya itu akan membaik. Dia biasanya akan sama seperti anak-anak yang bukan prematur nantinya akan catch up, akan mengikuti pertumbuhan seperti anak-anak yang bukan Oke. prematur. Kecuali Oke, kalau oke. misalkan pertolongannya terlambat ataupun tidak dikenali dari gejala dari awal, atau mungkin ada penyulit lain seperti ada kelainan jantung bawaan, ada kelainan-kelainan yang sifatnya lebih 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 kompleks. Nah itu perlu kita evaluasi lebih lanjut tentunya. Ya, karena ngomongin batuk, terus sekarang juga kayaknya dalam kondisi pandemik ini dok, kita kayak dituntut untuk imunitasnya harus selalu stabil gitu. Ini ada pertanyaan terkait itu, kalau misalkan vitamin C untuk anak umur 1 tahun, di sini tertulis dok, itu seperti apa? Boleh nggak kalau kita menambahkan untuk apa namanya dongkrak imunitasnya itu sendiri? Terus yang kedua terkait imun, ini kalau anak-anak yang udah diangkat tonsilnya katanya itu gimana dok terhadap imunitas? Ya. Jadi kalau untuk sistem imun tentu tidak hanya bergantung kepada satu jenis vitamin saja gitu ya. Jadi sebenarnya kalau kita pahami itu sistem imunitas tubuh itu kan sedemikian kompleks. Jadi dia di situ berperan selain vitamin-vitamin tertentu juga ada apa mineral, mikronutrien dan lain sebagainya. Jangan lupa juga asupan zinc yang cukup juga akan mempengaruhi sistem imunnya. Nah, yang penting kalau toh mau berikan multivitamin, berikanlah vitamin yang sifatnya multivitamin yang lengkap, gitu ya. Dan itu sifatnya juga bukan untuk mendongkrak secara maksimal gitu. Tapi yang penting ini jangan lupa asupan makanan, asupan nutrisinya. Jadi asupan nutrisinya harus lengkap, harus sesuai dengan kebutuhannya berdasarkan usia, sehingga kalau udah terpenuhi semua, umumnya sistem imun anak itu akan relatif membaik. Plus yang paling penting juga adalah imunisasi, lengkapi imunisasi. Karena imunisasi itu adalah suatu usaha kita untuk memberikan kekebalan kepada anak-anak kita, kepada bayi-bayi kita terhadap gempuran penyakit-penyakit yang bisa dicegah dengan imunisasi. Ya jadi kalau misalkan imunisasi yang nggak lengkap, walaupun dia mau makan yang cukup, vitamin yang cukup, tapi kalau dia tidak punya sistem imun yang imunisasi tidak lengkap itu, maka akan lebih rentan juga terkena penyakit. Ya. Itu yang sistem imun. Lalu kalau mengenai dosis, mungkin saya tidak bisa menjelaskan secara detail, tapi paling tidak biasanya kalau pada bayi-bayi sebaiknya diberikan yang multivitamin yang sudah dijual bebas, yang bisa dilihat takarannya itu sudah lebih ini.
Karena memang kita tidak boleh tergantung hanya dari satu jenis vitamin aja, nanti takutnya jadi persepsinya salah. Karena vitamin C dikasih vitamin C, terus padahal kalau terlalu banyak juga kan sebetulnya nggak perlu juga, gitu, kalau terlalu berlebihan. Ya, Kalau masalah tonsil yang sudah diangkat tadi gimana dok? Apakah ya. mempengaruhi Nah, imunitas juga? ya, jadi gini, tonsil itu kan sebenarnya ada beberapa tempat. Jadi anak di kalau di tenggorokan kita kalau kelihatan kiri kanan itu kan tonsil di tenggorokan. Lalu di belakang ada adenoid, di bawahnya ada lagi tonsil-tonsil tertentu yang berbentuk cincin namanya tuh ya. Nah, kalau misalkan salah satu yang diangkat, memang mungkin akan mempengaruhi proses imunitas di dalam eh, tenggorokan tersebut ya. Tapi lagi-lagi bahwa eh, Tuhan memberikan kepada kita perangkat untuk pertahanan di sistem saluran pernafasan itu tidak hanya dari tonsil. Jadi dan tidak hanya di amandelnya aja gitu, amandel tonsil yang umumnya orang bilang udah diangkat gitu ya. Tapi kan amandel-amandel lainnya di dalam saluran nafas juga ada. Plus ditambah lagi dengan mekanisme refleks batuk dan bersin tadi dan juga sistem imun yang bisa didongkrak dengan asupan nutrisi yang baik dan imunisasi itu tetap akan memberikan pertahanan yang cukup baik. Oke, ya dokter ini juga ada pertanyaan selanjutnya. Katanya ada anaknya pernah pneumonia, kemudian sudah dinyatakan sembuh, tapi masih ada batuk. Apakah perlu pemeriksaan ronsen ulang atau pemeriksaan penunjang lainnya? Karena memang ini sudah sekitar 8 bulan yang lalu katanya dok. Ya, nah perlu ditegaskan juga apakah batuknya setelah sembuh dari pneumonia sampai 8 bulan terakhir ini terus-terusan batuk atau tidak gitu. Nah, jadi kalau pneumonia sembuh sih sebenarnya udah nggak ada masalah lagi. Kalau yang pneumonia murni dikasih obat, antibiotik, kasih oksigen, membaik, sembuh, biasanya dia akan membaik sendiri. Nah kalau berikutnya nanti ada batuk-batuk lagi, nah itu yang harus dievaluasi lagi. Jangan-jangan sebetulnya sih mungkin tidak berhubungan dengan pneumonia yang sebelumnya itu, tapi mungkin bisa karena penyebab lain. Nah, penyebab lain itu bisa di sistem pernafasannya juga, bisa juga yang ada campur tangan dengan sistem pencernaan, apa yang kita sebut sebagai misalkan nih gastroesophageal reflux, jadi aliran balik isi lambung naik ke atas sampai ke tenggorokan, itu juga bisa merangsang batuk-batuk terus. Makanya memang pentingnya kalau dia batuk lebih dari 2 minggu nggak sembuh-sembuh, intensitasnya masih sama saja atau bahkan makin tambah banyak, sebaiknya diperiksakan segera ke dokter. Ya. Oke, dokter ini juga katanya ada salam nih dari kakak sama adik. Wah, ini kayaknya langganannya dokter Rifan nih, kayaknya Mbak Delonia ya, halo. Disalamin katanya sama dokter Rifan. Ya, Kayak gitu salam dok. balik. Salam balik tuh Mbak katanya. Dan ini nih dok, sekarang kan anak-anak ini wajib tahu etika batuk nih dok. Sebetulnya seperti apa sih dok? Boleh dicontohin nggak buat teman-teman semua? Etika batuk tuh ya mungkin Ayah Bunda sudah ngerti lah ya, artinya misalkan batuk, kalau misalkan kondisi batuk sebaiknya jangan pakai tangan langsung ini, tapi jadi ke arah jadi Siku kalau ya saya dok tahu ya? kalau ya ke arah siku sini supaya itu tidak menyebar kemana-mana, dan kita kalau ke tangan itu takutnya kumannya virusnya masih nempel, kita lupa cuci tangan, akhirnya kita bisa menularkan terutama ke anak-anak ya paling penting gitu. Dan kita kadang-kadang pegang benda-benda yang sifatnya di publik gitu ya, itu bisa membantu transmisi virus atau kumannya, jadi makin tidak bisa terkontrol nantinya gitu. Dan jangan lupa setiap habis batuk atau dari manapun cuci tangan supaya bisa lebih aman, tidak ada virus ataupun kuman yang menempel di tangan kita. Iya. Oke dokter, ini nggak terasa loh. Kita udah di menit ke 52, soalnya dibatasi Ya. 1 jam dokter. Jadi terakhir nih, pesan yang ingin dokter sampaikan buat para orang tua, para teman-teman sejawat juga dimanapun berada, bagaimana sih sebetulnya kita harus menyikapi batuk ini? Menghadapi batuk ini gitu dok. Ya. Jadi seperti yang kita sebutkan di awal tadi, batuk itu adalah kawan sebetulnya untuk sistem pernafasan pada manusia, termasuk pada anak. Jadi yang namanya kawan itu sebaiknya jangan dilawan. Jadi, artinya kalau dia ada sedang batuk, refleks batuk, terutama kalau pada anak-anak, kita tidak boleh memberikan obat-obat yang sifatnya menekan refleks batuk pada anak. Karena kalau ditekan, ya kalau kawan ditekan, dilawan, otomatis dia akan merugikan anak itu. Jadi
karena dia sifatnya membantu mengeluarkan dahak, keluarkan kotoran yang di saluran nafas, makanya dia harus difasilitasi batuknya, bukan ditekan. Fasilitasi bagaimana? Nah, biasanya kalau pada anak yang batuk itu kadang-kadang asupan cairannya kurang, sehingga dahak yang diproduksi itu jadi lebih kental. Nah, semakin kental, semakin dehidrasi dia, semakin kental lendirnya, akan makin sulit mengeluarkan dahaknya tersebut, dan akan makin heboh batuknya. Nah, yang paling penting adalah perbaiki asupan cairannya, supaya nanti dia tidak terjadi dehidrasi dan cairannya cukup, sehingga produksi lendirnya pun jadi lebih encer. Nah, kalau lendirnya lebih encer, batuknya akan lebih ringan. Batuk lebih ringan, otomatis anak juga tidak terlalu terganggu. Nggak usah buru-buru kasih obat, apalagi antibiotik, karena sebagian besar tadi saya sudah bilang 95% ke atas adalah penyebabnya virus yang akan sembuh sendiri. Nanti sistem imun tubuh yang akan melawannya. Ya. Tanda-tanda bahaya pada batuk ya adalah kalau dia memang sudah mulai ada napas yang cepat. Bagaimana kita melihat napas cepatnya? Dia lebih napas seperti terengah-engah disertai dengan batuk, napas terengah-engah, atau batuk disertai bunyi yang sebelumnya tidak pernah ada, artinya bisa bunyi batuk grok-grok atau bunyi ngik gitu ya. Atau kita lihat dari daun cuping hidungnya itu. Kalau dia udah mulai kembang kepis, itu namanya udah napas dengan usaha yang berlebih. Dan artinya ada sesuatu yang di luar normal gitu. Atau dia sudah mulai lebih lemas, tidak mau makan minum lagi, sudah tidak mau aktif lagi, atau disertai dengan demam tinggi, itu sudah tanda bahaya, sebaiknya dibawa ke fasilitas kesehatan yang terdekat. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Oke, keren banget dok pokoknya penyampaiannya. Tepuk tangan dong buat Dokter Ivan semua. Ini tepuk tangannya virtual dok, diwakili sama saya aja. Tapi yang lain yakin dan percaya di rumah juga tepuk tangan. Tapi saya tadi nyatet ada 2 poin penting. Kayaknya saya harus ketagihan sama Dokter Ivan ini untuk siaran langsung lagi. Ada asma dan ada kecelakaan di rumah tangga terkait aspirasi ya dok ya, benda kecil. Boleh ya dok nanti di-save untuk pertemuan berikutnya? Boleh, siap. Oh, boleh dok. Dokter Ivan agak susah menolak kayaknya karena sayanya maksa. Iya, dokter terima kasih banyak atas waktunya dan saya juga memberikan ucapan terima kasih juga buat teman-teman yang udah bergabung, udah bejibun banget dok pertanyaannya. Jadi saya belum bisa juga bacakan satu-satu, tapi insya Allah mungkin ke depan kita akan menyediakan waktu lagi untuk bahasan yang lebih seru lagi tentunya. Jadi kalau misalkan Dokter Ivan sudah ada calling pasien yang lain, sudah boleh silahkan dokter. Terima kasih banyak.